dans la, dans la, dans la forêt. Je m'en vais sans crainte, je n'ai pas peur des voleurs. La course, jamais ne m'éreinte. Je ne fais que suivre mon cœur. Un cœur aimant est tout mon bien. Cela ne tente point le scélérat. Je te rassure, je ne vais pas loin. Je ne fais que suivre mes pas. Quel est ce bruit dans le hallier? Est-ce un animal qui me menace? Mais la forêt est mon allié. Tes pas laissent une trace. Ma bien-aimée arrive légère et me presse sur son cœur jusqu'à en mourir. Un soir, nous redescendons vers la vallée. Nous nous étions attardés sur les crêtes. Je marchais le premier, un peu en avant de Maurice. Il faisait du brouillard, et le monde visible semblait se déplacer avec nous comme un cercle mouvant dont nous étions toujours le centre. Dans ce rond clair, il n'y avait jamais qu'un ou deux arbres qui surgissaient sans se détacher complètement de la brume. Ils semblaient englués par elle et tirés vers elle dans leurs rameaux. Parfois, sur la pelouse plongeante, un bloc de rocher émergeait aussi, luisant d'eau, dur à l'œil, dans son enveloppe de brume élastique et mouvante. Dans ce champ visuel rétréci, toutes les choses prenaient une valeur extraordinaire. Comme si elles avaient été placées au milieu d'un cadre. Tout à coup, sur la pelouse rase qui se dérobait à 10 pas de moi, j'aperçus quelque chose qui remuait. C'était une petite masse blanche, attentive. Une bête surprise. Elle était à l'extrême limite de ce que je pouvais voir. Derrière elle commençait ce mur gris dans lequel s'enfonçaient et se perdaient toutes les choses. Je m'arrêtai. La bête blanche tournait vers moi, son museau noir, son museau noir et pointu, vif comme une aiguille. Je voyais remuer ses deux yeux rouges qui ressemblaient à ces boules qui tournoient avant de fixer un destin. La bête hésitait. Elle cherchait de quel côté elle devrait prendre la fuite. J'hésitais aussi. Mais un irrésistible mouvement faisait se lever mon bras droit qui tenait ma canne. Avant même d'avoir reconnu la bête que j'avais devant moi, je me préparais à l'attaque. Cet imperceptible mouvement de la vie entrevu dans le brouillard avait suffi à réveiller en moi l'instinct de chasseur. La tête blanche obéissait à l'instinct de l'animal traqué. Elle se ramassait sur elle-même et se tournait lentement sans me quitter des yeux une seconde. Maintenant, je tenais ma canne haute et j'étais prêt à la lancer en avant comme une arme. Je mesurais l'effort que je devais faire. Soudain, plus prompte que moi, la bête bondit et sembla plonger dans la brume. Je poussai un cri, comme si j'avais été frappé par une pierre et je partis derrière la bête à fond de train. La pente accélérait ma course. Je faisais des bonds sur l'herbe rase et j'étais parfois obligé de freiner de tout le corps en me rejetant en arrière pour ne pas me laisser entraîner par ma vitesse. Le monde visible semblait maintenant avancer en trombe en avant de moi. Les arbres jaillissaient comme s'ils avaient marché à ma rencontre. Les mottes d'herbe se renouvelaient sous mes pas comme les vagues de la mer, désertes comme elles. Je courais toujours et n'espérais déjà plus retrouver la trace de la bête quand je l'aperçus brusquement à nouveau qui trottait en avant de moi. Devant elle, une masse de rochers sortait du brouillard. C'était un amas de blocs de granit, coupés de larges fentes. En 3 bonds, la bête fut devant lui et se glissa dans un trou. Dans la forêt, je m'en vais sans crainte.
pas peur des voleurs. La course, jamais ne m'érate. Je ne fais que suivre ton cœur. Un cœur aimant et tout mon bien. Je ne fais que suivre